नमस्ते, त्यसैले यहाँहरूलाई सम्पूर्ण लिपि अनलाइनमा स्वागत छ। आज हामी जम्बियाङको तोपा काङ्लोमा पाठ पढ्न गइरहेको छौँ। तपाईहरू पनि सँगसँगै पढ्ने प्रयास गर्नु है त। Gangi timne timtal nidra namda rapsa wa chine dungun jishin sikjir niki togra lekbomje khanda simbe jor mare mutun dunga gisirwe toso kola puje tarse yamla tuju yangden son tutra chato nimo nilo legi chato tozej Mari mese tunga nyugu chine chuze raldi nam Dene dachin sachu tarsun Yenden luzo kyase tuweku Chuda chuda chune gente dalu mese chanpe yangla di Seden gege kenra wese ge dali temu mamba rapsawe Kada tenju shunglo tokwa lude pame nawa chandu so kanje tawara teba ham chunshe tewara tunai Kumbo zamya ireni ni keme paya tabarashu chojo namke tartu be samje kundu chubjej Jidra zamya chunse ba daso cheba dedara shu Kangi le de debni da nindra namda rapsawa jine kun jishin se chirnigi tu kar lekbamje kanda se pe zera mare metum tunal Gisirwe dozo kun la buji tarze yang la chu chu yang den son dudra cher cho nyamu ni lo legi cha do doze chen mari munzel Donga nyungu jine chuze raldi nam tene dajin saju tar se yenden luzo kyase tuwe ku chuta chudan chunin gente dalu munzel Jambe yang la di धन्यवाद आजको लागि यति नै। तपाईको दिन शुभ रहोस्।